Bueno, acá estamos en el curso de motos. Hoy vamos a ver, mi nombre es Pablo Magurno, soy el instructor. Vamos a ver en principio lo que es la parte de carburación. Una vez que tengamos revisados los carburadores, ya vamos a instalarlos sobre los motores que ya están prontos para poner en marcha. Estuvieron trabajando en dos grupos diferentes. Se desarmaron los motores en su totalidad, se controlaron, se revisaron, se suplementaron cosas que ellos necesitaban. Y ahora ya estamos en el tramo final, que es el tramo de poner en marcha para ver cumplieron su totalidad. Bueno, acá los chicos están terminando de armar la parte del encendido. Esta la parte que están terminando de poner, de instalar, es la parte del Bendix de arranque. Esto lo que nos va a permitir es poder darle arranque a los motores sin tener que depender del paqueador o la criquera de arranque. Una vez que estemos ya listos, lo que se va a trabajar es sobre la carburación y bueno, ver que los motores queden regulando y queden en marcha como corresponde. Este es el otro motor y el otro grupo. También se está terminando de armar la parte de encendido. Después queda armar todo lo que es el cabezal. Y bueno, se va a seguir con la misma temática que aquel. Se termina de armar y se va a poner en marcha para ir controlando todo sobre lo que se trabajó. Ahí va. El tanque negro se está ahí. ¿En el piso? Sí. ¿Con ese que está ahí? Sí, creo que lo pero... Ah, sí. Ahí, ahora sí está rico. ¿Cuánto lleva? 1 litro, me dio 1 litro. ¿Un litro justo? ¿Y color? Ah, ahí lo ponemos. Sí, Este motor estaba en este. Bueno, pero con. Bueno, ya me estás preguntando. Ya, no, bueno. ¿Es para mí o al revés? Porque ves que tiene... ¿Está el resorte ahí adentro? Pasa que encima está todo. ¿Cuánto? ¿Por que se había pedido? Soplaron. Sí, pero no es completo. No me hizo la función del aceite, ¿no? ¿Puede ser?